Lwybr hunanreoli a chymorth, canser y prostad. Cyflwyniad. Mae'r ffordd yr ydych yn derbyn eich gofal dilynol ar gyfer canser y prostad yn newid. Rydym am eich cefnogi i fyw gyda'ch cyflwr. Mae'r llwybr hunanreoli a chymorth yn darparu gwasanaeth i gleifion ar-lein i'ch galluogi i gael mwy o reolaeth a pherchnogaeth ar eich gofal dilynol. Gallwch ddarganfod mwy am beth yw hunanreoli a chymorth yn ein fideo Beth yw hunanreoli a chymorth. Bydd y fideo hwn yn rhoi manylion am sut y gallwch reoli eich gofal dilynol ar gyfer canser y prostad, gan amlinellu'r hyn y gallwch ei ddisgwyl. Gall hefyd fod yn ddefnyddiol ac yn galonogol i deulu a ffrindiau sydd am eich cefnogi. Yn y fideo hwn, byddwn yn ymdrin â'r canlynol. Beth yw prawf antigen prostad benodol, PSA? Beth yw My Medical Record? Cael mynediad at eich canlyniadau PSA. Beth yw gwiriad iechyd? Arwyddion a symptomau. Beth i gadw'ch llygad allan amdanynt? Eich cyfeirio at ragor o wybodaeth a chymorth. Beth yw prawf antigen prostad benodol, PSA? Cyfeirir at antigen prostad benodol fel PSA. Prawf gwaed sy'n mesur faint o brotein sy'n cael ei gynhyrchu gan gelloedd arferol yn y prostad a gan gelloedd canser y prostad. Mae'n arferol i gael ychydig bach o PSA yn eich gwaed, a chaiff hyn ei fesur mewn nanogramau, biliynfedogram fesul mililitr o waed, neu mewn microgramau, miliwnfedogram, y litr o waed. Mae prawf gwaed PSA yn ffordd effeithiol iawn i fonitro eich cyflwr yn ystod neu ar ôl triniaeth. Beth yw My Medical Record? Byddwch yn cael y cyfle i gofrestru ar gyfer gwasanaeth ar-lein i gleifion o'r enw My Medical Record. Gallwch gael mynediad at hwn o ddyfais sy'n cysylltu â'r rhyngrwyd, fel cyfrifiadur, gliniadur, llechen neu ffôn clyfar. Bydd My Medical Record yn caniatáu i chi wneud y canlynol. Gweld canlyniadau eich prawf PSA. Cysylltu â'r tîm gofal iechyd trwy neges electronig. Cwblhau gwiriadau iechyd. Gweld gwybodaeth iechyd ar-lein i'ch helpu i reoli'ch cyflwr. Os nad ydych ar-lein, mae cymorth ar gael i'ch helpu i fynd ar-lein. Gallwch gael rhagor o wybodaeth gan eich tîm gofal iechyd a chynnwys aelodau o'r teulu neu ffrindiau i'ch cefnogi. Cael mynediad at eich canlyniadau PSA. Byddwch yn cael nodyn atgoffa pan fydd angen eich prawf gwaed ac anfonir ffurflen waed atoch. Gellir cynnal y prawf yn eich ysbyty, meddygfa neu glinig lleol, a bydd eich tîm gofal iechyd yn yr ysbyty yn cael gwybod am y canlyniad. Bydd canlyniadau eich prawf gwaed yn barod i chi ei gweld ar My Medical Record cyn gynted ac y byddent ar gael, heb fod angen i chi aros tan eich apwyntiad claf allanol. Os oes gennych unrhyw bryderon, gallwch gysylltu â'r tîm gofal iechyd drwy My Medical Record neu dros y ffôn. Bydd y tîm yn cysylltu â chi drwy My Medical Record neu dros y ffôn os bydd angen iddynt drafod eich canlyniadau PSA gyda chi. Mae eich tîm gofal iechyd yn gweithio yn ystod oriau swyddfa arferol o ddydd Llun i ddydd Gwener. Ni fydd eich tîm gofal iechyd ar gael yn ystod nosweithiau, ar benwythnosau neu ar wyliau banc. Gofynnwn i chi fod yn ymwybodol os byddwch yn dewis edrych ar eich canlyniadau tu allan i'r oriau hyn na fydd y tîm ar gael i ateb ymholiadau. Bydd eich tîm gofal iechyd yn ceisio ymateb i chi o fewn 48 awr ac eithrio gwyliau banc a phenwythnosau. Beth yw gwiriad iechyd? Holiadur yw gwiriad iechyd sy'n rhoi'r wybodaeth i'ch tîm gofal iechyd i roi'r cymorth cywir i chi reoli'ch cyflwr. Gofynnir i chi gwblhau gwiriad iechyd pan fyddwch yn ymuno â'r llwybr hunanreoli a chymorth am y tro cyntaf. Os ar unrhyw adeg rydych yn profi newidiadau i'ch symptomau, neu os oes gennych unrhyw bryderon, dylech gwblhau gwiriad iechyd newydd. Yna gall aelod o'r tîm gofal iechyd gysylltu â chi mwyn trafod hyn. Arwyddion a symptomau. Beth i gadw'ch llygad allan amdanynt? Mae'n bwysig eich bod yn ymwybodol o'r symptomau canlynol. Nid ydynt yn golygu bod canser y prostad yn fwy actif neu wedi dychwelyd. Gall fod yn ganlyniad o sgil effaith y driniaeth neu'n gwbl amherthnasol i'ch cyflwr. Edrychwch allan am y symptomau canlynol. Poen esgyrn, gwaed mewn carthion, problemau colyddyn, gwaed mewn wryn, anymytaliaeth newydd neu sy'n gweithygu, newidiadau wrth basio wryn, colli pwysau heb ei fwriadu. Mae fideos symptomau ar gael ar My Medical Record, ar dudalen we hunanreoli a chymorth, neu gan eich tîm gofal iechyd. Rydym yn eich annog i wylio'r rhain cyn cwblhau eich gwiriad iechyd. Os oes gennych unrhyw bryderon, cysylltwch a'ch tîm gofal iechyd drwy My Medical Record neu dros y ffôn. Llaw lyfr cleifion. Byddwch yn derbyn llaw lyfr cleifion a fydd yn eich cefnogi trwy gydol eich llwybr hunanreoli a chymorth. Bydd y llaw lyfr yn rhoi gwybodaeth i chi, gan gynnwys ble i fynd am gymorth. Mae gwybodaeth allweddol yn cynnwys
Beth yw llwybr hunanreoli a Chymorth? Gwybodaeth am eich tîm gofal iechyd. Manylion am y gwasanaeth cleifion ar-lein, My Medical Record. Beth yw gweithdi addysg? Dolenni ac adnoddau i'ch helpu i fynd ar-lein. Byw gyda chanser y prostad. Dolenni a chysylltiadau defnyddiol. Chymorth pellach. Mae'r fideo hwn wedi rhoi trosolwg o'ch llwybr. Bydd eich tîm gofal iechyd yn rhoi cymorth pellach i'ch helpu. Bydd hefyd gennych opsiwn i fynychu gweithdi addysgol, naill ai wyneb yn wyneb neu ar-lein, a fydd yn darparu mwy o wybodaeth i chi. Mae gwybodaeth ar gael ar My Medical Record ac ar dudalen we hunanreoli a Chymorth, neu gallwch gysylltu a'ch tîm gofal iechyd. Diolch.